Bonjour, je suis Sandra Zeller, la fondatrice d'Ilado. Concevoir, porter et mettre au monde un enfant est bien plus qu'un événement biologique et médical. C'est une expérience bouleversante qui te transforme physiquement, mais aussi émotionnellement et spirituellement. J'ai créé ce podcast pour t'accompagner avec bienveillance tout au long du chemin qui te mène à ton bébé. Depuis le premier jour où tu émets le souhait de devenir maman jusqu'à votre belle rencontre. Chaque semaine, je t'accueille ici pour partager avec toi des conseils, des outils et des méditations guidées qui, j'espère, te permettront de vivre ton voyage de maman en toute confiance et en toute conscience. Bienvenue dans Naissance d'une maman, le podcast qui réenchante la maternité. Tu écoutes l'épisode 27 de Naissance d'une maman, et dans cet épisode un peu spécial, j'avais simplement envie de partager avec toi une lecture. J'ai découvert cette histoire de Vincent Cuvelier en la lisant à mes enfants, et elle m'a beaucoup touchée parce qu'elle raconte le cycle de la vie avec des mots simples et tendres, à travers le regard et les premières fois d'une petite fille, depuis sa venue au monde jusqu'à sa naissance de maman. Des instants joyeux ou tristes, à la fois intimes et universels, qui font la beauté de la vie. Alors je te souhaite une belle écoute, et j'espère que cette histoire te plaira autant qu'à Mila, Paco et moi. La première fois que je suis née, Vincent Cuvelier, Charles Dutertre, aux éditions Gallimard Jeunesse Giboulé. La première fois que j'ai ouvert les yeux, je les ai fermés aussitôt. J'ai pleuré. Des mains m'ont soulevé dans le ciel et m'ont posé entre deux montagnes de lait. J'ai arrêté de pleurer et j'ai ouvert les yeux pour la deuxième fois de ma vie. J'ai vu la lumière la plus douce du monde. C'était les yeux de maman. La première fois que j'ai vu papa, il pleurait. Mais il avait aussi un immense sourire. Il me regardait comme s'il me voyait pour la première fois. D'ailleurs, il me voyait pour la première fois. La première fois que j'ai entendu mon nom, je ne savais pas encore que c'était mon nom. Papa disait plein de mots. Au milieu de ces mots se cachait mon prénom. La première fois qu'on m'a fait un bisou, impossible de savoir qui c'était. Maman me serrait contre sa poitrine. Papa était penché sur moi. Je me souviens juste que j'aimais bien ça, que j'aurais aimé que ça dure longtemps. J'ai eu de la chance, ça a duré longtemps. La première fois qu'on m'a plongé dans l'eau, j'ai crié, hurlé, battu des bras et des jambes dans tous les sens. Tout le monde riait autour de moi. Et puis, je ne sais pas pourquoi, ma tête a glissé dans l'eau et ça m'a rappelé quand j'étais poisson. La première fois que j'ai fait pipi, c'était sur papa. La première fois que j'ai entendu de la musique, ce n'était pas la première fois. La première fois que j'ai craché mon petit pot sur papa, il est devenu vert. La première fois que j'ai marché, je suis tombée. La première fois que je suis tombée, je me suis relevée. La première fois que je me suis relevée, j'ai marché. La première fois que j'ai regardé un miroir, il m'a souri. La première fois que j'ai prié, j'ai attendu toute la nuit qu'on me réponde. La première fois que j'ai rêvé que je volais, j'ai volé. La première fois que mon grand-père est mort, maman m'a prise dans ses bras pour me consoler. Mais en vrai, c'est moi qui la prenais dans mes bras pour la consoler. La première fois que j'ai fait du vélo sans les petits trous, j'ai aussi fait du vélo sans les yeux, sans les mains et sans papa. La première fois que j'ai glissé sur un rocher, le rocher a pleuré, pas moi. La première fois que j'ai mangé des petits pois, j'en ai avalé 127. J'en ai fait tomber 18, 11 par terre, 7 sur la table. J'en ai jeté 3 sur Quentin Pommier. La maîtresse m'a dit que j'en avais un petit pois dans la tête. La première fois que j'ai lâché la main de maman, c'était au supermarché.
Elle m'a retrouvée au rayon charcuterie. Je parlais à une tranche de jambon. La première fois que... Oh, je l'aime bien cette première fois-là. C'était un dimanche soir. On rentrait de la mer. Je m'étais enroulée dans une couverture à l'arrière de la voiture. Papa s'est retourné à un feu rouge et a dit « La petite dort ». Quand on est arrivé devant la maison, j'ai gardé les yeux fermés, juste un peu pour entendre papa dire « Chut !» et le sentir me prendre dans ses bras. J'ai souri. Papa a approché sa bouche de mon oreille et c'est la première fois que je l'ai entendu dire « Ma petite marmotte chérie ». La première fois que je suis montée dans le bus, j'ai poinçonné mon ticket 3 fois pour être sûre. Puis je suis montée sur les genoux de papa et je l'ai embrassé 3 fois pour être sûre. La première fois que j'ai joué de la trompette, c'était pas de la trompette. La première fois que j'ai bu du café, j'ai mis 7 sucres. La première fois que je me suis déguisée, c'était en princesse. La deuxième fois que je me suis déguisée, c'était en princesse. La troisième fois que je me suis déguisée, c'était en princesse. D'ailleurs, je suis une princesse. La première fois que j'ai vu un héron déployer ses ailes et suivre le lit de la rivière, j'ai décidé que ce serait mon signe, héron ascendant rivière. La première fois que j'ai vu la mer, elle a dit « Comme elle est grande, comme elle est belle, comme elle a les yeux bleus ». La première fois que j'ai joué au foot, c'était toute seule et j'ai gagné. La première fois que j'ai vu Candice Muriacelis, je lui ai tiré les cheveux parce qu'elle avait pris le cerceau, alors que la maîtresse avait dit que c'était moi. Alors elle m'a donné un coup de pied et je lui ai donné un grand coup de cerceau et la maîtresse nous a punis et on est devenues copines. La première fois que j'ai vu une étoile filante dans le ciel, j'ai fait un vœu. Mais je peux pas dire ce que c'est comme vœu, sinon il va pas se réaliser. La première fois que j'ai vu une mouette, j'ai trouvé ça chouette. La première fois que j'ai vu une chouette, j'ai trouvé ça chouette aussi. La première fois que j'ai joué de la trompette devant tout le monde, les oreilles de mon père n'en croyaient pas leurs yeux et les mains de ma mère tapaient du pied. La première fois que j'ai mis un soutien-gorge, il était trop grand. La première fois que j'ai dansé avec un garçon, j'ai marché sur ses pieds. Ça tombe bien, il avait de grands pieds. La première fois que j'ai pris le train, il avait 20 minutes de retard. Moi aussi. La première fois que j'ai eu 13 ans, j'ai changé. La première fois que sa main s'est posée sur ma main, j'ai senti le souffle du vent sur mes paupières closes. La première fois qu'un garçon m'a embrassée, c'était derrière un arbre. Il m'a prise dans ses bras et m'a protégée de ses branches. La première fois qu'un garçon ne m'a plus embrassée, j'ai déchiré sa photo. Je l'ai jetée dans un feu au milieu de branches d'arbres morts. La première fois que j'ai été triste, mais vraiment triste, je suis allée me promener au bord de la rivière et j'ai tout raconté au héron. La première fois que j'ai invité des amis à manger chez moi, j'avais fait des pâtes au lardon. Mais il y avait trop de pâtes et pas assez de lardons. Et j'avais invité trop de filles et pas assez de garçons. Pourtant, j'aime ça les lardons. La première fois que je l'ai vu, il avait une chemise bleu ciel et des yeux brillants. La première fois que j'ai enlevé sa chemise bleu ciel, ses yeux brillaient toujours. La première fois que je lui ai fait à manger, c'était en entrée de la quiche cramée, en plat du cramé au jambon et en dessert du cramé au chocolat. La première fois que tu as bougé dans mon ventre, j'ai fermé les yeux et j'ai entendu la mer. La première fois que je t'ai joué de la trompette, tu as tapé le rythme avec tes pieds. Je n'en croyais pas mes yeux. La première fois que je t'ai vu, c'est toi qui fermais les yeux. Et c'était moi la mère. La première fois que maman a su qu'elle allait être grand-mère et que papa a su qu'il allait être grand-père, ils ont rajeuni de 20 ans. La première fois qu'on t'a choisi un prénom, on a dit plein de mots et au milieu se cachait ton prénom. La première fois que tu es né, c'est la deuxième fois que je suis née. Maman, je peux parler dans le micro?
Aux éditions Jallimère. La première fois que je suis née. Vaincue. Merci pour ce moment partagé. J'espère que ce podcast te fait du bien. Pour qu'il puisse accompagner le plus grand nombre de mamans, merci d'en parler autour de toi et de laisser un petit commentaire ou une note 5 étoiles sur Apple Podcast. Pour être informé de la diffusion des prochains épisodes ou pour m'envoyer un message, tu peux m'écrire à podcast@ilado-paris.com. Je te souhaite une grossesse sereine et une naissance harmonieuse, celle de ton bébé mais aussi la tienne en tant que maman. Alors prends soin de toi et souviens-toi, tu es merveilleuse.